c'est Koh-Lanta. Vous savez quoi, il y a un an, elle va shorter avec Mika. Avec qui? Toi? L'année dernière? Ouais. Ah oui, c'est vrai. Il a perdu son chamallow. Attention, mais je crois que mon chamallow est noir. Le chamallow, il était noir. Je crois qu'il est un petit peu chaud. Non, le chamallow sénégalais. Non. Le chamallow, là. Arrêtez d'arracher les branches de l'herbe. On a Arnaud qui fait le singe. Il va s'abattre. Mais bon, j'ai de quoi tenir. T'as vu? C'est beau ça, les hommes au boulot. T'as enlevé la radio? Pointé, moi, je te le dis. Ouais, d'ailleurs, je vais me mettre avec les filles, c'est pas mal. On va regarder un peu comment ça se passe. En mon rôle. Oh putain, nous tu ramènes carrément la branche. Je te l'avais dit, le mec, il est parti avec une machette. Quelqu'un peut me choper le sopalin? Il est où? Putain, Gofio. c'était beau ça, Gofio. Alors. Arnaud! Non, non, lui, il est exempt parce qu'il a une branche. C'est Mika. Ouais, Mika, il a des branches aussi. Hein. Ouais, mais t'as pas de feuilles. Sur la feuille. Écoute, Iben. Je me sens feuille. Non.